Después de leer todas las tonterías que escribieron, todo ese montón de argumentos que no tienen pies ni cabeza, me di cuenta que yo también puedo hacer preguntas complejas. Y se las voy a hacer. Si no me contestan esta pregunta, es que no son merecedores de ningún tipo de consideración. Así que si quieren guerra, hagámosla. Si Dios no existe, como ustedes dicen, ¿cómo explican la lluvia?